Bídiyo iínoré zodi tuáñra lot foódde óile, dekódde óile, iín AI er bídiyo de, AI er fotó de, yián tuáñra sin no faibollá bóliyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái boináin? Acá gorí gom asó. Aijja uggúa bídiyo loiyóre Rohingya báindor muúntu házir óiyi. Ze bídiyo uwár mazé 26 tarík, 10 mac, 2025, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu uggúa bídiyo rilis goijjé, zibár mazé Rohingya zubanot, English zubanot, Burmese zubanor mazé speech ókkol diyé, duniyar mazé asé dé Rohingya ókkolóre, ar héndilla Arkanor mazé táke dé koum ókkolólla bóliyoré, beggínolla bóliyoré, ítara uggúa bídiyo rilis goijjé, zibár mazé tinnúa zuban loiyóre hotá hoiyé. Arobi zubanor mazé speech doonor mazé acá gorí Arkan Rohingya Salvation Armylla bóliyoré gom óibo, ziyán duniyaiye zanibálla bóliyoré, Arobor mazé buzíbolla bóliyoré asan óibo. Boóut dhoilla bídiyo ókkol banaiyóre hotábattára hoór, sóiyi ar golot buzíbolla mockil ói zargói. Aijjar bídiyo ibár mazé ziínot confuse ókkol asé, iínor babute zanibálla kucíc goríyum. 2016-17 ttúlodi cúru goríyoré aijja 2025 foijjonto aiccé dé thaimor mazé Rohingya Salvation Armyr bútore boóut kiccú bodola bodoli ókkol ói aiccé. Duniyadarir mazé asé dé manúic ókkole dekér ze Arkan Rohingya Salvation Army asé, itaráre bidece modot gorér hoiyóre héndilla boóut dhoilla sóala sali ókkol, hotábattára ókkol social mediar mazé hoóa hoói gorédde fúna zar. Ziyánor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr ze fóuj ókkol asé, itará ze helmet ókkol fiñder, itará ze gan ókkol loiyé, iínoré héndilla bideci taalluk asé, bidecór át asé bóli hoiyóre héndilla hotábattára ókkol hoói zar. Ziín átiyar hoçé faiyé, ze helmet ókkol fiñder, iín bidecóttu modot gorédde héndilla hotábattára ókkol hoói zar. Ar hítara ze gan ókkol estemal gorér, iín héndilla bidecór bicí high qualify asé dé héndilla fóuj ókkolé estemal goré dé gan ókkol Arkan Rohingya Salvation Armyye estemal gorér. Boóut dhoilla sóala sali ókkol, hotábattára ókkol hoói zar. Ziyán Rohingya koume boóut setaiyóre, boóut dhoilla nuksan goríbolla kucíc goríyoré saiyé dé woktór mazé gorí nofaré, Allaré dóri takíyoré nizor koumolla ham goríbolla Arkanor mazé kodom maijjé dé hísafe tarár ekhlás fakka dé hétolla bóliyoré aijja hítara duniyar muúntu mozbut hálotor mazé dahá zar. Ze helmet ókkol fiñder ói sóiyi, iín duniyar mazé ehón supar taakot hísafe dahá za dé Israilor fóuj ókkolé estemal gorédde héndilla helmet ókkol Arkan Rohingya Salvation Armyye estemal gorédde dahá zar. Boóut dhoilla báiyainde social mediar mazé hoódde e helmet iín fiñdíle héndilla boóut dhoilla communication ókkol gorí faré, héndilla hoiyóre boóut báiyainde golot message ókkol dedde dahá zar. Yíanolla bóliyoré Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuj ókkolé ze helmet ókkol fiñdé, híin hondilla, ar héndilla Israilor fóuj ókkolé fiñdédde helmet iín hondilla. Hondilla forók, hondilla ekku dhoilla, yiánoré Rohingya báiyaindóre daháibolla kucíc gorír. Yá baade Arkan Rohingya Salvation Armyr ze fóuj ókkolóre zendilla mozbut hálotor mazé dekór, hé hálotoré ar zun Rohingya báiyainde AI loiyóre fotó toiyar goríyoré Rohingya koumoré dúka dibólla kucíc gorór. Ze bídiyor mazé dekór ze helmet ókkol iín óiye dé real bídiyor mazé dekódde helmet ókkol. Éndilla mozbut hálotor mazé asé dé manúic ókkolóre AI r fotó, AI r bídiyo banaibár ki zorurot asé, Rohingya báiyaindóttu fusár gorídde. Honókkan jinis komzur asé dé jinísoré AI loiyóre strong daháibolla bóliyoré AI loiyóre video ókkol toiyar goré, foto ókkol toiyar goré. Dekódde hálot, mozbut hálotor mazé asé dé hodún maincór hákikotoré borbad goríbolla bóliyoré AI r video ókkol Rohingya báinde foto ókkol toiyar goródde daházar. Example hoitó sailé AI r foto hoóñtte toiyar gorá foredde. Aijjattú 5 bosór age hítara zeéñtte komzur hálotor mazé accíl, zeéñtte hítarattú dekíte mozbut lagede héndilla no accíl, é hálotor mazé AI r foto bicí strongly niyalaiyoré daháita bóliyoré yían fáida dahái faittá. Lékin héeñtte mozbut héddur no tákileyó, ehónor hálotor mazé, endilla mozbut hálotor mazé asé dé, hé woktóre AI r foto loi toiyari gorí dahón mani hítarar real hákikot ziyán asé, yíanoré dúka doón. Kiyólla sármettú aiyédde thaimot aró mozbut óibo dé héndilla hálot óileyó ze hodún hítararé héyanot goré dé manúic ókkolé yían hoibó dé híin AI r video, híin AI r foto ókkol, híin Arakan Rohingya Salvation Army r real sóiyi hákikot foto no, híinoré endilla toiyari goijjé dé foto ókkol hoiyóre duniyairé Rohingya koumoré dúka díbolla buzáibo dé héndilla ekkán hálot ói aibó. Hétolla zedún báiyainde uggúa view loibolla, nizor uggúa channeloré, nizor uggúa pageoré growth goríbolla ze kessú technique ókkol estemal gorór, ziyán real loiyóre goríbar kucíc goríyo. Ehónor hálotor mazé zendilla asé héndilla dahódde óile yían kafi. AI r foto, AI r video Arakan Rohingya Salvation Army lla banaibólla zorurot nái. Zedún báiyainde ziyán dahór, ziyán gorór, yían zendilla asé héndilla hákikotor mazé daháibolla kucíc goró. Ziyánot tarár sáñte golot maincé báfa sinta nogoré fán. Ziyán zendilla asé héndilla hákikot táke fán. Acá gorí Rohingya báiyainde e jinísoré héyal goríba, golot jinísoré hákikot banaibólla kucíc nogoríba. Ar ekkán jinís Rohingya báiyainde hoibá dé AI r foto keéngorí forók goríyum, héndilla real foto keéngorí forók goríyum. Yíantu fotor kunor mazé uggúa star dóil ekkán dóla ekkán nicán dekódde, yían óiye dé AI r nicán. AI loi toiyari goré dé foto híinor mazé hámica kunot mazé dekódde héndilla star dóil ekkán nicán tákibo. Nicán híinoré yó buzái felái fare. Ar hodún nicán híin nouçé fán goríyoré yó foto híin toiyari gorí fare. Hétolla endilla ziín foto dekíba hámica tuáñra yían kéyal goríba dé iín AI r toiyarir foto. Ar héndilla AI r video keéngorí forók goríba. Zendilla video mazé dekódde, endilla hálot iínlla video iínor zodi tuáñra lot foódde óile, dekódde óile, iín AI r video dé, AI r foto dé, yían tuáñra sinno faibolla bóliyoré fotor mazé kunottú héndilla nicán tákibo. Ar video, gura gura video, híin 10 second, 5 second na video ókkolor mazé dekíba dé, dekí lot faiba dé híin AI r foto dé yían. Te acá gorí jinís yíanottú hár Rohingya báiyainde zaniba dé yían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.